de historia. Empieza con un inicio y un final en mi ciudad. El rap avanza paso agigantado, vivo encantado. Por eso que llaman hip hop. Dice que pierdo el tiempo y que no gano nada, pero me basta con adquirir conocimiento. Aprendo de la vida y sus entrañas, letras que se vuelven más que eso. Soy el morenito, ese de apodo Manson, el que siempre va a clases con su gorra y su greña larga. En tu escultura urbana, en tu zona, manos al viento, sonando con lo clásico y lo nuevo. Poder de traje o podré ir tumbado, pero sigo con lo que inicié. Va a ser moda, sonidos extraños, pero aquí seguimos aferrados. Ese movimiento, ese bombo y caja, y ese despertar del sentimiento oculto. Escribo por placer de hacer de mi vida lo que a mi pluma le complazca. Entre calles, asfalto, guerreros, artistas que han dejado parte de su vida en obras. Nadie pensaría que alguien de abajo llegaría muy lejos. No se tapen los ojos, sigo siendo el mismo, el del barrio, ese que se la vive intenso. Y no olvida de quien brinda el apoyo para llegar a este momento. Feliz con lo que tengo, no envidio nada, cada cosa con su tiempo. Represento un barrio, represento un crew, represento ese grafitero, ese b-boy, ese DJ en scratches, un micrófono en on y tu televisor en acción. Adictivo al vicio de estar con esos brothers en eventos, en escenarios, ese sentir de una euforia por la entrevista. Llevarte los halagos de un buen trabajo, solo les ofrezco esto, que escribo al ritmo de un corazón que ha estado a punto de quedarse parado. Yo soy mi artista favorito, pese a todo, sigo vivo, sigo soñando, sigo enamorado de esa cultura que llegó a mi vida para jamás irse. Alegrías, tristezas, pero aquí seguimos. Unos se van y otros se quedan. Cultura urbana retumba, ya sabes el programa de la acción hip hop y sus cuatro elementos honestos. Antes de criticar, nos pongas en stop. Tenemos más modales que su persona desde temprano. Muchos estudiamos y otros trabajamos para no ser del montón y llevar esto muy lejos. No piense mal, es que vivo entre gente que no le gusta pensar, imaginar. Con el rap hasta despierto, solo a soñar. Y si la realidad es que sigo honesto, es porque de verdad me nace hacerlo. Hoy ya nadie viene y me sorprende y me cuenta de novedades que con los míos siempre se cuenta. Hoy vengo a tu televisor a infectar del sonido de la calle, ese que algunos no quieren, que otros lo sienten como su amuleto. El escudo de un artista de la calle no es el gueto, es el altiplano potosino, ganándome el respeto de la gente. Aunque me digan que soy un delincuente, no se preocupe, me han tachado hasta de malviviente. Mi único delito es haber hecho rap y apoyar sus cuatro elementos. Hoy hacemos que su hijo observe la televisión desde otra perspectiva, la cultura de la calle, videos, música, entrevistas, cultura urbana, el programa de Reactiva. Y no hay más.